Lewi 175 wuov pin sou, 24 zaang. Da'yietv yiemc. Beiv mangc Cuotv I^yipv 27 zaang, 20 yiemc, 21 yiemc. Dongh ih zanc deix waac gorngv, nzaangc-jieqv goux dang nyei leiz. Da'yietv yiemc. Ziouv gorngv mbuox Mose, da'nyeic yiemc, oix zuqc paaiv I^saa^laa^en Mienh dorh zaax daaih gauh longx jiex nyei ga'lanv youh weic buov dang bun dang zanc-zanc ziec jienv. Da'faam yiemc. Aalon oix zuqc yiem wuic buangh nyei ndopv-liuh gu'nyuoz laengz ngaengc waac faang wuov qongx nyei mbaeqc gaengh ndie ga'nyiec liuc leiz dang, bun naaiv deix dang yie Ziouv nyei nza'hmien ziangh muonz ziec jienv taux lungh ndorm. Naaiv se doic jiex doic yietc liuz oix zuqc gan nyei leiz. Da'feix yiemc. Ninh oix zuqc zanc-zanc liuc leiz Ziouv, yiem Ziouv nyei nza'hmien wuov norm jiem-dang jaax nyei dang. Nzaangc-jieqv gengx Ziouv nyei njuov. Beiv mangc Cuotv I^yipv 25 zaang, caux 30 zaang, caux 39 zaang, caux 36 zaang, yaac dongh deix waac gorngv oc. Da'hmz yiemc. Oix zuqc longc mbuonx-muonc zoux 12 norm njuov, yietc norm longc biei morqc bienx mbuonx-mbuonv aengx ziqv daaih. Da'luoqc yiemc. Zorqv daaih an jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien wuov norm jiem-dieh gu'nguaaic mbaih jienv zoux i liouc, yietc liouc juqv norm. Da'cietv yiemc. Aengx zorqv cing-nzengc hung an jienv naaiv deix i liouc njuov weic bun Ziouv juangc naaiv deix hung div njuov longc douz buov ziec fongc horc bun Ziouv. Da'betv yiemc. Mouz hnoi Dingh Gong Hnoi Aalon oix zuqc weic I^saa^laa^en Mienh dorh naaiv deix njuov mingh yiem Ziouv nyei nza'hmien liuc leiz, se zoux yietc liuz nyei ngaengc waac. Da'juov yiemc. Naaiv deix njuov benx Aalon caux ninh nyei dorn mbuo yietc liuz duqv nyei buonc. Ninh mbuo oix zuqc yiem cing-nzengc nyei dorngx nyanc, weic zuqc se longc douz buov ziec fongc horc bun Ziouv gauh cing-nzengc jiex nyei ga'naaiv. Mbienv nzuonx meih bung oc. Mbienv nzuonx bung. Gu'nguaaic naaiv gorngv, baaix Ziouv nyei mbuox zuqc, baaix Ziouv nyei mbuox zuqc dingc zuiz. Da'10 yiemc, maaih dauh mienh ninh nyei maa, I^saa^laa^en Mienh, ninh nyei die, I^yipv Mienh. Maaih hnoi nor, naaiv dauh mienh caux dauh I^saa^maa^en, laa^en Mienh yiem wuov ciangv nzaeng jaax. 11 yiemc, naaiv dauh I^saa^laa^en m'sieqv dorn nyei dorn longc zioux ninh nyei waac ki Ziouv nyei mbuox. Mienh ziouc dorh ninh mingh taux Mose wuov. Naaiv dauh mienh nyei maa nyei mbuox heuc Se^lo^min, se Ndaan Fingx, Napv^taa^li nyei sieqv. 12 yiemc, ninh mbuo ziouc zorqv naaiv dauh mienh kuonx jienv taux hiuv duqv Ziouv oix ninh mbuo hnangv haaix nor zoux. 13 yiemc, Ziouv gorngv mbuox Mose, 14 yiemc, Dorh ki Ziouv nyei mbuox wuov dauh dorn cuotv ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv, muangx haiz ninh ki nyei waac wuov deix mienh oix zuqc dorh buoz maan jienv ninh nyei m'nqorngv. Zuangx mienh ziouc oix zuqc longc la'bieiv zong daic ninh. 15 yiemc, oix zuqc mbuox I^saa^laa^en Mienh, se gorngv haaix dauh zioux ninh nyei Tin-Hungh, ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. 16 yiemc, haaix dauh ki Ziouv nyei mbuox zungv oix zuqc daix daic. Zuangx mienh oix zuqc zorqv la'bieiv zong daic ninh. Maiv gunv ganh fingx mienh fai buonv fingx mienh, haaix dauh ki Ziouv nyei mbuox zungv oix zuqc daix daic. 17 yiemc, haaix dauh daix mienh wuov dauh oix zuqc dingc zuiz daix daic. 18 yiemc, haaix dauh mborqv daic mienh nyei saeng-kuv, wuov dauh oix zuqc aengx buih saeng-kuv, se maengc buih maengc. 19 yiemc, Haaix dauh zoux bun mienh mun, ninh hnangv haaix nor zoux yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux jaauv ninh. 20. Mbungv jaauv mbungv m'zing, jaauv m'zing nyaah jaauv nyaah. Hnangv haaix nor zoux bun mienh mun, yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun ninh. 21. Haaix dauh mborqv daic saeng-kuv oix zuqc puix saeng-kuv, mv baac haaix dauh daix mienh, daic, wuov dauh ganh oix zuqc dingc zuiz daix daic. 22. Maiv gunv ganh fingx mienh fai juangc fingx mienh oix zuqc juangc naaiv diuh leiz longc. Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. 23. Mose hnangv naaiv nor mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo ziouc dorh ki Ziouv wuov dauh mienh cuotv ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv, longc la'bieiv zong daic ninh. Hnangv naaic, I^saa^laa^en Mienh ei jienv Ziouv mbuox Mose nyei waac zoux. Tov meih mbuo tengx hnyouv qaqv yie chia sẻ oc. Naaiv Ging-Sou nyei waac gengh longx haic, maaih ciouv yaac maaih longx njaaux taux mbuo. Ciouv nyei wuov deix se njaaux taux wuov orqv nyei mienh. Longx wuov deix se njaaux taux longx nyei mienh. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ bun taux ganh dauh. Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv bun meih mbuo oc.